Bout din baade kempor góror salot uçílam. Deite ki cúndor lage to. Bazi, eçé biddut bade kessú nái salor mazé. Iín óilde, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iín óilde Rohingya kempor góror sal. Mani aññí eçé biddut saité uiththí diya. Biddutor sañs nolodde eriya, thík goríbolla uiththí de. Eçé mani salor mazé biddut bade kessú nái. Beggún óilde biddut. Soru biddut. Salor uottú uggúa cúndor lage kempore soón. Añárálla uggúa video gorír aññí. Serokom cúndor lager. Mani uottú sailé, manúic iín illa gonobosoti ma kengori táker huni farilla lage. Aníyo. Ebbe de Leda kemp, Leda kemp, LMS. Leda LMS or kemp. Iínor sal bout doro asé, LMS or gór, iínor sal bout doro asé soón. Eçé óilde diyan góra, aññí onorare ekkán ziníc dahái. E sail, eçé tuilla dehódde, tuillar mazé, e fúan mazóttun, ikká ek gór, iín singel falla yián? Iín, ó, yián singel. Yián singel, yián dunú kule ek góror, salor e kuliyo ek góror. Ó kule ziyán dahá zar yián kintu eçé dui gór. Onora ziyán muúntu sal dekór, e kule ek gór, abar ó kultú sal ziyán asé, e kule ek gór. Mani dui saillar mazé ek kule rumer rumer iya, ek góror, ek sal ek sal eriya. Beggín biddut háli eçé soón. Fottí salor mazé zodi aññí ekkána zoom gorí dahái, duror salor gín oddó, ói cámmor salor gín dahái aññí onorare soón. Mani eçé beggín biddut bade kessú nái. Aññí onorare dahái uggúa. E mani bout duror gín aina. E soón iín beggín biddut. Beggín biddut. Serokom cúndor lager. Abbu, se sal gorom na mo? Hé? Óiye? E ká holo fúñsi de biddut iín. Biddutor mazé iín loile kintu sañs hom lo. Soón eçé hodin hada óiye. Áte fúñsile clear. Ó bazi, hén gorom eçé biddut iín. Ar iín mo san nolodde eçé asé de kene huni fari. Iínore hoddin bade bade bar bar fúñsa fore, ziín sal uor, iín sal uor taza goi kintu. Añárar iín sal uor ekkuare zibonolla taza goi hísafe. Iín maze maze uçí uçí saf gora fore, fúñsa fore. Mani, sal uor uçíle uggúa cúndor lage to. E kule kétilla agi agoijjé, soón hoilla cúndor lager. Serokom, serokom zaga. Yián óilde kétilla agi agoijjé de. Yián kéti goríbo diriya. Ó mumikká dahá zar de, ibá óilde tula bagan. Onorare mumikká zibá dahá zar, ibá óilde tula bagan. Ói ze aññí zoom gorí zibá anní, ibá óilde tula bagan. Alihali kemp zibá asé, Alihali kempor tula bagan zibá hoó, tula bagan ibá. Yián de LMS. Ei yián to ekkán hál soón, eçé gór loi bazaiya hala. Hál yiánor, ói ze, hál yiánor doin saide óilde leda, uttor saide óilde tula bagan, cím óilde hál yián eriya. Ói Lammumboi, Lammumboi. Toi eçé mani sal uor uçíyore uggúa cúndor view faiyóre, onorálla video goijjí de aññí. Serokom view, gas gusala, iín óilde kempor gas. Goyong gas ibá óilde ítaró. Mani zaró sal asé, ítaró goyong gas. Bade eçé bout ki óilde gas gusala lagaiyé, fol, ói ibá óilde aññí onorare dahái añár gór honnán. Ói cámne uggúa am gas dahá zar. Ói né? Ói. Ói cámne am gas zibá dahá zar, ibá óilde añár gór accíl zire ageya, ei soón. Am gas ibá óilde añár góror am gas accíl, ehón añár gór yián noó, ehón añár gór edi yián na. Ei cámner, ei cámner biddut loiyóre giya ziyán dahá zar, ei yót óiye de añár gór, hámbar gurat. Age accíl de yóta. Ekultú turunza gas lagaiyé, ibá óilde turunza gas. Ibá ítar oriya de. Eçé hoiña gas lagaiyé, hoiña dóijje. Ói lami goi, añí onoráre sal uore uçí goi cúndor lage, erar video goijjí dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.